Bonjour, je suis Léonard le renard et je vais vous raconter l'histoire. Le chêne et le roseau, fable de Jean de La Fontaine, histoire racontée. Au bord d'une grande prairie, près d'une rivière claire qui chantait doucement entre les pierres, se dressait un arbre immense. C'était un vieux chêne. Il était là depuis si longtemps que personne ne se souvenait de sa naissance. Son tronc était large comme une maison. Ses racines s'enfonçaient profondément dans la terre. Ses branches montaient si haut qu'elles semblaient toucher les nuages. Les oiseaux faisaient leur nid dans son feuillage, les écureuils grimpaient le long de son écorce. Même les voyageurs s'arrêtaient parfois pour se reposer à son ombre. Le chêne était fort, très fort. Il le savait et en était fier. Juste à côté, au bord de l'eau, poussait une petite plante verte et fine, un simple roseau, minuscule comparé au chêne. Sa tige était souple, mince, fragile. Au moindre souffle de vent, il se pliait presque jusqu'à toucher l'eau. Le chêne l'observait souvent d'un air moqueur. Un matin, alors que la brise faisait frissonner la prairie, le chêne parla d'une voix grave. Pauvre petit roseau, comme ta vie doit être triste. Regarde-toi, tu te courbes sans cesse, le moindre vent te fait trembler. Le roseau se redressa doucement. C'est vrai, répondit-il calmement, je plie souvent. Le chêne ricana. Moi, vois-tu, je ne plie jamais. Je résiste à tout. Les tempêtes, les orages, la neige, rien ne peut me faire tomber. Je suis le roi de cette plaine. Le roseau resta silencieux. Puis il dit doucement. Je suis faible, c'est vrai, mais je plie pour ne pas casser. Le chêne éclata d'un grand rire. Quelle drôle d'idée! Moi, je préfère mourir debout que vivre courbé. Le roseau ne répondit rien. Il regardait simplement le ciel, car, au loin, des nuages sombres approchaient. L'air changea. Les oiseaux se turent. La rivière ralentit son chant. Un vent froid se leva, d'abord léger, puis plus fort. Les feuilles du chêne frémirent. Ce n'est rien, dit-il fièrement. Juste un peu de vent. Mais le vent devint bourrasque, puis tempête. Le ciel s'assombrit. La pluie commença à tomber, forte et froide. Le vent hurlait maintenant comme une bête sauvage. Les branches du chêne se tordaient, ses feuilles s'arrachaient. Tiens bon, grondait-il. Le roseau, lui, se couchait presque sur l'eau. Il se pliait, encore et encore, mais il ne résistait pas, il suivait le vent. Le vent souffla plus fort que jamais. Une énorme rafale frappa le chêne de plein fouet. Ses racines, pourtant profondes, commencèrent à bouger. La terre se fissura, le tronc craqua. Un bruit immense retentit dans la plaine. Crac! Le chêne bascula, puis tomba lourdement au sol, soulevant un nuage de poussière. Ses grandes branches brisées s'éparpillèrent dans l'herbe. Le géant n'était plus. Peu à peu, la tempête s'éloigna, le vent se calma, le soleil reparut timidement derrière les nuages, la prairie retrouva son silence et, au bord de la rivière, le petit roseau se redressa. Il tremblait un peu, mais il était vivant. Autour de lui, l'herbe était couchée, les feuilles éparpillées et le grand chêne gisait sur le sol. Le roseau murmura doucement. Je suis petit, mais je suis encore là. Morale. Mieux vaut plier que rompre. La souplesse sauve parfois plus que la force. Le chêne et le roseau, fable en vers de Jean de La Fontaine. Le chêne un jour dit au roseau. Vous avez bien sujet d'accuser la nature. Un roitelet pour vous est un pesant fardeau. Le moindre vent qui, d'aventure, fait rider la face de l'eau, vous oblige à baisser la tête. Cependant que mon front, au cocasse pareil, non content d'arrêter les rayons du soleil, brave l'effort de la tempête. Tout vous,
est Aquilon, tout me semble zéphyr. Encore si vous naissiez à l'abri du feuillage, dont je couvre le voisinage, vous n'auriez pas tant à souffrir, je vous défendrais de l'orage. Mais vous naissez le plus souvent sur les humides bords des royaumes du vent, la nature envers vous me semble bien injuste. Votre compassion, lui répondit l'arbuste, part d'un bon naturel, mais quittez ce souci. Les vents me sont moins qu'à vous redoutables, je plie et ne romps pas. Vous avez jusqu'ici, contre leurs coups épouvantables, résisté sans courber le dos, mais attendons la fin. Comme il disait ces mots, du bout de l'horizon accourt avec furie le plus terrible des enfants que le nord ait porté jusque-là dans ses flancs. L'arbre tient bon, le roseau plie. Le vent redouble ses efforts, et fait si bien qu'il déracine celui de qui la tête au ciel était voisine, et dont les pieds touchaient à l'empire des morts.